Já, ég ætla allan að gera heiðarlega tilraun til þess. Svo hefur komið fram hérna áður að þá þetta ofboðslega þannig sé einfalt þegar kemur að orkuskiptum. Þetta bara tvær hliðar á sama pening. Þegar þú kveikir í olíu þá verður til CO2. Það ekkert flóknara en það. Þetta staðan. Einfalt að þetta alveg fyrir ykkur, þannig getið farið út og svona vitað eitthvað og slegið ykkur í kvöldverðarborðið í kvöld. Þetta svo mikla tölur að skiptir ekki máli hvort sé 502.000 tonn eða 516. Þetta bara hryllilega stórt og mikið verkefni. Þannig að 500.000 tonn innlenda notkun sem við erum að flytja inn að ósjálfbæru eldsneyti. Og flækist ekki meira það að við kveikjum í því að langmestu leyti til þess að knýja bifreiðar og svo fiskiskipin okkar. Og þegar við kveikjum í olíu þá verður til CO2 sem breytist í þetta magn. 2030 á þetta að vera svona. Flóknar það nú ekki. En áhugaverða við þetta er tæknilega mögulegt og hagkvæmt að fara í þessa vegferð. Sýna þetta svona aftur fyrir ykkur. Til að einfalda þetta flóknamál aðeins betur fyrir ykkur. Það svo mikið verið að ræða orkuskipti og ofboðsleg umræða hvað það og hitt á þetta. Þetta eru tveir gjörólíkir flokkar. Það annars vegar þessi beina nýting með rafhlöðum og dassi af metani sem við eigum líka og eigum að nýta. Þetta það sem snýr að okkur öllum. Það þessi beina nýting. Þannig að hinn flokkurinn sem þá rafeldsneyti, það meira á iðnaðarskala og fyrir iðnaðarnotkun. Það líka seinna í tíma eins og við sjáið. Þannig að einbyttum okkur bara beinni nýtingu. Hún líka hagkvæm, ódýr og besta nýtnin. Þannig að þar eru við að vinna. Síðan eru fyrirtækin og aðrir í orkugeiranum að græja hitt með tímanum. Bílafloti. Hvernig verður bílafloti til? Ég sýndi þess að glæra áður. Af því að það ekkert nóg að byrja að huga til Parísarsamkomulaginu 2029. Af því að við flytjum ekki inn allan bílaflotana hverju ári. Sem betur fyrir kannski. Bíll kemur inn í kerfið og svo kemur nýr bíll á hverju ári. Og við flytjum inn bíla, 10 til 20.000 bíla, fólksbíla á ári og svo svona úreldast þeir annarkvort vegna aldurs eða þá að við keyrum á staur. Það þýðir á svona 15-20 árum þá endurnýjast flotinn algjörlega að langmestu leyti, svo það séu til einhverju Ford-bílar. Svo tölfræðilega þá eru þeir að endurnýjast þarna. Þannig að floti núna sem hér á götunum svona 80-90% samsettur á bílum sem með þessa árgerð. Þannig verður floti til. Floti hvers tíma. Hann ekki bara árgerðin sem var kynnt í auglýsingu í Fréttablaðinu í morgun, hann líka gömlu bílarnir sem komu inn. Nú, þetta verður flotinn 2030. Ég kalli þetta Parísarboxið, það nýyrði. Þetta það sem við kynnum stöðuna í París. Og þá erum við ekkert að bara tala þó að við verðum náttúrulega, ef ég fæ að ráða, og ég mun fá að ráða, að við verðum með 100% nýskráningar rafbílum 2029. Það bara ekki nóg. Vegna þess að við erum byrjuð að fylla í þetta box. Og ef við taka eitthvað einfalt út úr þessu, þá sérstaklega þegar búið uppfæra markmiðin okkar 50% minnkun fyrir 2030, þá uppselt af nýskráningum á bensín- og díselbílum núna. Þannig þeir sein, ef þið ætluðu að kaupa ykkur glænýjan bensín- og díselbíl, en það allt í lagi að því það til fullt af bílum sem að ganga fyrir hreinna og betri orkugjöfum. Þannig það alveg ljóst að þeir bílar sem við mistum inn í kerfið, sem ganga á bensín og dísel,
verða áfram hérna þegar við skilum 2030 markmiðunum. Hjá Orkusveitum erum við að taka saman planið og það grimmt vegna þess að orkuskiptin á Íslandi eru orkuskipti í vegasamgöngum. Við erum ekki að fara að skipta út kolaorkuverum eða olíuhitun, við erum bara með vegasamgöngur þegar snýr að almenningi. Þetta staðan núna og við þurfum að vera hérna 2030. Gengur reyndar allt í lagi, en gengur hægar fyrir annað eins og sendibíl og svoleiðis og munið bara að þið eru ekki bara að kaupa bílinn ykkar, munið að senda skilaboðin líka í fyrirtækið og stofnunina ykkar að fara að skipta bílaflota ekki seinna en strax. Lausnin til og allt á heimasíðu Orkuseturs. Þetta langhagkvæmasta lausnin. Ef þið hafið efnið og viljið kaupa glænýjan bíl, þá kaupið þetta metan eða rafbíl, annað galið. Þannig að það svolítið óþægilega við þetta, lausnin komin og hagkvæm, þannig að það verður algjörlega okkur að kenna ef við klúðurum Parísarsamkomulaginu. Pínu óþægilegt að ég ekki einhver svona smá afsökun þegar kemur til 2030. En aðeins sem ég langar aðeins að benda á, af hverju erum við að fara í þessu orkuskipti? Það svo margt sem við fáum út úr þessum orkuskiptum, orkuöryggi, sem ég búin að tala í 15 ár, en allt í einu er fólk fara að hlusta núna út af ákveðnum atburðum sem fór í gang fyrir mánuði síðan. Gjaldeyrisparnaður, minni heilsuspillandi mengun, minni hávaði, bætt nýting raforkukerfis og ég ekki eins og komin að deginum í dag sem eru minni losun gróðurhúsalofttegunda. Þannig að þegar kemur okkur, jú, við fáum reynda rekstrarsparnað, þeir sem hafa vitað að fara í orkuskiptum með einum öðrum hætti, en þetta allt hér samfélagsávinningur. Og þess vegna svo fyndið, eða finnst mér allavega, þegar menn eitthvað tala ívilnanir og svoleiðis og sjá fyrir sig, já, við þurfum að eyða peningum með þetta. Þetta bara algjör fjárfesting í þessum hlutum. Bara bein fjárfesting í þessu og skynsamleg fjárfesting. En áður en ég klára þá ætla ég að segja að þetta snýst ekki bara bíla. Rafbílar leysa ekki örtröðina sem ég vitni að þegar ég kom í morgun á götunum. Við verðum líka að breyta ferðavenjum og það hratt. Og þetta snýst ekki bara að bíllausan lífstíl, af því það svo ógnandi. Bílar eru mjög heilagir fyrir okkur Íslendinga. Eins og maðurinn sagði, ég á 3 börn, Erlu, Gunnar og Skóta Octavia. En þetta snýst að minnka, fækka bílakílómetrum. Það geta allir gert það. Og við smíðum þetta fína app sem þið getið náði núna, af því þið eru þreytt að hlusta á mig, sem heitir Korter, sem sýnir okkur hvað við erum ofboðslega vitlaus að nota bílinn. Það bara að fá að sýna hvar við erum stödd núna inn í þessu appi okkar. Þetta víst harpan og þið sjáu hérna á 15 mínútum, þá getum við labbað þetta allt saman. Og ef við setjum hjól, þá er bara hálf Reykjavík komin undir og ef við bætum við hérna 25 mínútum, þá er öll Reykjavík orðin innan seilingar utan úthverfa. En samt náttúrulega fyrir við allt á bílnum. Þetta reyndar frábær lausn fyrir fjölskyldufólk, þannig að þegar við erum að biðja far, annarkvort börnin ykkar eða maki, segjum bara kíkja í appið og haldið áfram orð og sjónvarpið. Við erum með líka alls konar fleiri lausnir fyrir þessar breytta ferðavenjur. Það er komið kosningar ekki, þannig að við erum að selja nákvæmar hugmyndir. Ein og síðasta er samgönguskólinn eða strætóskólinn sem við erum að innleiða fyrir norðan. Þar gerast hlutirnir alltaf aðeins og undan. Vegna þess að við, þó þetta sé rosalega einfalt konsept að kenna grunnskólabörnum á strætókerfið og hvernig það virkar, þá er bara eitthvað að bila við það að við séum að útskrifa grunnskólabörn úr skóla sem á aldrei stigið í strætó.
og ætlum á sama tíma að segja þeim hætti að nota bíl og eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta var svona einföld lausn sem þið getið innleitt ef það hafa áhuga hérna á höfuðborgarsvæðinu til að tryggja það að þið hafi allan gert ykkar. Þetta sé það fullkomlega foreldrunum eða börnunum sjálfum að kenna að þið ákveður svo að nota ekki strætó. En ég læt þetta duga, ég held ég komin yfir tíma. Takk fyrir.